Sí, sí. No. Sí. Claro, voy a hacer mi calendario muy pronto. ¿Qué podría tener de enfermo el gordito amigo de Jimmy Neutron? Es que solo mírenlo, es fan de Jigglypuff. Carl Wheezer, creador del porta hot dogs de lujo, también conocido como pan versátil. De hecho, el porta hot dogs de lujo también es conocido como el pan versátil. ¿Y este gordo qué le picó? Más rápido que la luz frente a tus propios ojos. Se fue. En el episodio anterior quedó bastante clara la obsesión de Carl hacia la mamá de Jimmy. Judy, ¿quieres ser mi Valentín? ¡Ay, Carl, qué dulce! Sé mía. Y en general hacia toda mujer mayor. La prima Anabel es linda. ¿Tú crees que tenga galán? Pero la ira y dominio de Carl iría más allá de una parafilia. ¿Ustedes creen que, bueno, a veces según el ángulo, la señorita Ave se vea? La poción de amor solo había sido la excusa perfecta para dar rienda suelta a sus deseos más íntimos. Pues como sabemos, desde un principio a Carlos ya le gustaban las maduras. Lo siento, Carl. ¿Qué decías de la señorita Ave? Nada, olvídalo. Jimmy debió prever desde un principio la clase de cabrón que era su mejor amigo, pero no lo hizo, aun cuando las señales eran bastante claras. Pues claro, ella es linda, hermosa. Sí, ella es casi tan bonita como tu madre. Es el amor lo que importa y no lo que diga la gente. Solo en sus sueños, Carl era capaz de concebir un mundo perfecto, donde Jimmy no era más que un simple mono, y él, el absoluto monarca supremo. ¡Oh, papá, mamá, miren! ¡Es mi esclavo personal! Como se pudo ver en varios episodios, Carl soñaba con tener la vida de Jimmy. Eso podría tener que ver con su deseo de que Judy fuera su mamita. Gracias, la rocié con la colonia de papá. Se llama Adiós, Juanete. Con el tiempo, su atracción por la mamá de Jimmy dejó de ser un chiste. Más bien parecía que el gordo se esforzaba por evidenciar su más oscuro secreto. Pero sé que no estoy soñando porque estaría rodeado de llamas y de la mamá de Jimmy y sus... ¡galletas! Ahora el alucín solo tenía un objetivo en mente: ser el padrastro de Jimmy. Oigan, ¿qué es lo que quieren hacer hoy? ¿Pasear con tu mamá? Solo vean la cara de Jimmy. Desde aquí algo comenzaba a oler muy mal. ¿Eso es lo que huele? Yo creí que era la bola de queso que traigo cargando desde que tenía 3 años. La llamo quesito. Aún así, su retorcida fantasía estaba lejos de cumplirse. Y durante cierto tiempo, eso estuvo bien para Carl. Después de todo, Jimmy era su mejor amigo, así que intentó contenerse por respeto a la familia del cabezón. ¡Oh, sí! ¡Ya me acordé! Aún así, también es verdad que en aquella época mantuvo su lealtad y devoción hacia Judy. Déjame uno, mamabot. Esto es mejor que las galletas de la señora Neutron. Es cierto. Lo siento, Judy. Su parafilia lo había condenado a sufrir en secreto la tragedia de un amor imposible. Quisiera ver otra vez la sonrisa de la mamá de Jimmy. ¡En sus galletas! ¡En sus galletas con caritas! La historia de Carl brillaría tanto por su originalidad, que no tardó en inspirar grandes clásicos de la literatura. Entre ellos, Batallas en el desierto, de José Emilio Pacheco. A ver... Las batallas en el desierto. La novela narra la historia de Carlos, un niño de 8 años. En la escuela, Carlos se hace amigo de Jim, un niño nacido en los Estados Unidos. Un día, Jim invita a Carlos a comer a su casa. Ahí Carlos conoce a Mariana, la madre de Jim, una guapa mujer de 28 años de quien el pequeño Carlos se enamora perdidamente. ¡No mames, ese cabrón! Asimismo, el exproductor de Nickelodeon, Dan Schneider, mejor conocido como el sucio Dan, habría confesado en una entrevista estar profundamente celoso por no haber creado un personaje tan enfermo como Carl. ¡Adiós! Oye, Jimmy, Ayer soñé que me estaban besando ancianas en bikini y no tenían dentadura. ¡Qué rico! Sin embargo, reprimir sus instintos solo prolongaba el inevitable final. Carl era una bomba de tiempo. You are a time bomb.
Un predador de maduras por naturaleza, Pero creo que somos lo que somos y eso está bien para mí. así que eventualmente se cansaría de ser espectador. Sí, espero que le guste. Ah, espere, señor Neutrón. Vengo con ella. Wow, vuelva atrás. Wizard se hallaba de vuelta a la cacería de Judy. Esta vez no fallaría. Sí, lo siento, no puede entrar. Pues tal vez quieras reconsiderar tu actitud de niño malcriado antes de que hable con tus padres. Hágalo. A ellos los rechacé hace 2 horas. ¡Qué espantoso! Su primer paso sería conseguir trabajo. En palabras del pibe, a tremenda potra no debía faltarle nada, así que debía proyectar la imagen de un hombre maduro. ¿Zapatos cafés y cinturón negro? Creo que no. Vayan a comer aquí a la vuelta. Simpson, usted es diabólico. El mono pasa, tú vuélvete a formar. La verdad es que ya se había cansado de ser el tonto y simpático Carl. Nada de eso había funcionado en el pasado. Sin embargo, el chico llama no contaba con la astucia de Hugh Neutron. ¿Cómo te atreves? Oh, mira, allá va una estrella de cine. ¿Dónde? Era imposible derrotar al hombre Pie. Parecía que todo le jugaba en su contra. Él solo buscaba una fémina mayor a él que lo terminase de criar. ¿Los 3 están bien? ¿Quieres ser mi mami? Y entre más anciana mejor. Después de todo, a Carl se le atribuye la frase: entre más arrugada la pasa, más dulce la fruta. Irónicamente, sería el propio Jimbo quien le ayudase a cumplir su sueño. Hola, Jimmy. Tengo mucha sed. ¿No tiene limonada tu mamá? ¡Bebe esto! ¡No! Si bien Carl nunca podría tener a Judy, lo daría todo por emparentar con él de algún modo. Carl, ¿estás bien? Tengo muchas ganas de bailar mal. Yo me encargo de eso. El arco de personaje de Carl estaba completo, y al cumplir su mayor fantasía, por fin las cosas volverían a la normalidad. ¿Verdad? No, ya valió madre.